Okay, jetzt müssen mer mal aussi aus dem Kanal. So, wollen mer denn noch e Mission mache? Jetzt hammer nur noch en Caesar und en OG Loc wieder. Ja, dann dät ich sage, schauen mer beim OG vorbei, was der so Tolles für uns hat. Und Geld hammer irgendwie noch nix verdient. Jetzt wird's langsam mal Zeit, dät ich sage. Okay, schauen mer mal, ne? Oder is der net da? Doch. Hey, fuck you, man! And I don't care what you heard. I ain't nobody's ass technician, bitch! Hey, hey, what's up, Loc? Technician ain't gangster. That's what's up. I heard that. Listen, Carl. If I'm going back to a cell, I wanna have a big party first. This may be my last chance to get heard. Okay, so what's the plan? Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds boombastic fantastic. All right, so what you want me to do? I want you to get ready for the party and get some girls, man. Okay. Get some real fly girls, you know what I'm saying? The ones in the bikinis and shit in the videos. That's what I'm talking about. I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families, like Moses, only keeping it real. You said it. You know what I'm saying? Okay, besorg dir neue Klamotten, geh zum Friseur dann schon um 20 Uhr bei der Hausparty vorbei. Gut, wir haben überhaupt kein Geld für Klamotten. Wir haben grad noch Geld für den Friseur, aber für das Outfit wird's etwas eng. So, wie schaut's denn aus mit blondem Haar? Das nehmen mer, oder? Schaut beschissen aus. Man, are you looking hot? Come back soon. Jetzt haben wir Ähnlichkeit mit Dennis Rodman, oder? Gut, und jetzt brauchen wir noch ein Outfit. Zumindest ein Teil davon. Das heißt, wir brauchen Geld. So, wo ist denn unsere Straß? Die ist da hinten. Ach so, der OG ist eh dort. You a comedian? Das heißt, wir fahren jetzt erst einmal in unsere Straße zurück und holen uns das Geld, was dort ist. Das langt dann hoffentlich für ein Outfit. Und dann gehen wir auf die Party. You hit me, punk! So, da wohnt unser Baby. You a joker or something? Und wir möchten erst einmal halt die Kohle abholen. Ich hoff, es ist voll genug. So, wie viel haben wir? Oh, das ist gut. Über 1000. Das klangt auf jeden Fall. Un jetzt brauchen ma nur noch an Klamottenladn. Oder fahren ma da ummi? Ach, der klang da. Der klang genauso. Welcome, sir. Welcome. Welcome. Gut, schauen ma mal eini in die Umkleide. Un suchen ma uns einmal was Passendes aus. Wie wär's denn mit einem neuen Oberteil? So, wie schaut denn das Track-Top aus? Passt gar net, oder? Weg damit. Nehmen ma das nächste. So, wie schaut denn das Los Santos Shirt aus? Das schaut noch beschissen aus. Wollen ma net. Wie wär's denn mit der Kampfjacke? Ja, die passt besser, oder? Die nehmen ma. Always a pleasure, sir. So, wollen ma denn vielleicht noch neue Schuhe? Wie wär's denn mit Cowboystiefeln? That was Slow Ride. I'm Tommy Nightmare Smith. This is the home of driving rock in the Los Santos metropolitan area and across the whole state. It was a pleasure, sir. Da, die Sachen nehmen ma. Damit ma etwas schräger ausschauen. So, haben ma denn da schöne was? Sonnenbrille? Ach so, sind da so komische Sachen drin? Was ist denn eine Scherzbrille? Ach so, sowas. Na ja, wollen ma aa net. Wie schaut's denn mit der Augenklappe aus? Try on anything you want, sir. Die da, die Sachen nehmen ma und machen ma einfach mal einen auf einäugigen Kerl. It was a pleasure, sir. Gut, jetzt schauen ma schräg nur aus. Abmarsch zur Party. Hey, CJ, what up, G? Hey, Lo. This party is jumping. We got a gang of crazy ass bitches in the house. You coming over, homie? I don't know, man. I have some plans tonight. But we had a big disaster. I won't be rapping. My mic's broken. Ah, okay. I'ma come over right now then. Hey, jetzt haben sie den Bullen noch geholt. Und den nächsten. Ach, das ist ja einfach, oder? Brauchen ma grad nur die Waffen einsammeln. Okay, jetzt schauen ma mal zur Party. OG hat wieder ein Problem. Did somebody just say milkshake? Yeah, to stop me from. Yeah, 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 it's your man OG Loc in the house, baby. And I wanna drop it down for all my real gangster niggas, all my gangster bitches. Speaking about gangster, look at my man CJ right there. motherfucking Michael, bro. Hey, hey, what's up, homie? What's up, Ryder? Gee, all the homies in the back, man, away from this whack music. Man, I feel you. Come on. Damn, man, his lyrics is horrible. That dude needs some work, man. Hells yeah. What up, fellas? Hey, what's up with you, baby? So you back on the block, huh? Hell yeah. You a real killer, huh? What he done that I ain't, huh? Then stall him out, nigga. Relax, man. Hey, a Ballas posse's about to run up. They're headed up here right now. Looks like we backed them Ballas against the wall, huh? Hey, CJ, strap up. It's Grove Street. Shit, I'll go round up some homies. Okay, get some cars, block the road. The rest of y'all get heated. So, was geht jetzt ab? Jetzt kommen die Ballas. Und e Schutzwesten haben wir natürlich auch wieder nicht. Das heißt, wir bleiben am besten. Carl, get some cover. Jump on them fools. Am besten, oder doch, wir haben schon Schutzwesten. Ja, der Tankdeckel. Geht nicht kaputt. So, jetzt aber. Hey, hey, look up! More of them on the bridge! Put it on that guy. Oh, shit, I got a gat. Carl, cover the alleyway! Okay, steht noch mehr auf dem Programm. Hey, you pushing me? What you dudes waiting for? Behind us, CJ, behind us! Warum denn immer ich? Jetzt verschwind von mir. Okay, da hinten noch. Now you better shut up. Jetzt verschwind. So. Grove this, King? Man, I ain't never seen the Ballas roll that deep before. Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again. Yeah, for sure. Come on, let's get back to the party. Shit, man, once Loc got off the mic, then the party got started. Okay, wieder nur Respekt. Aber es gibt da 400. Immerhin. So, dann wollen wir mal speichern. Jetzt haben wir doch einen kleinen Fortschritt gemacht.